Ada masalah apa, Pak? Babe ada masalah tanah. Maksudnya tanah kuburan mah dijual. Karena kalau tulangnya banyak, wah bisa bahaya itu. Iya, Buluk memang begitu. Soalnya dia takut sama tulang kuburan. Oh, masalah tanah. Iya. Ngomong-ngomong, mari masuk. Masuk dulu. Terima kasih, Bu. Saya mau langsung pamit aja, udah malam juga. Ya, Julia pamit ya. Makasih ya, Bang. Sama-sama. Bu, pamit ya. Kenapa? Kenapa, Bu? Kenapa? Ya ilah, ngapain sih? Lu nya pinjang apa? Kita mau ke pengantin, kondangan. Kita ikut aja sekalian naik mobilnya. Enggak, Naromi. Babe masih ada urusan, mampir sama tetangga dulu sedikit. Nggak apa-apa kalau mau dianterin sekalian. Enggak usah. Malu, malu nih. Nggak apa-apa. Enggak usah. Abang. Saya permisi ya semuanya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Mau kemana sih, Pok? Gagaran aja lu, Bang. Nyampe kita sekali-sekali naik mobil mengkilat begitu, kenapa sih abang? Begitu aja kagak mau, ah. Sebel abang, ah. Tiba naik mobil sekali berapa enaknya? Makanya beli mobil. Lu ngajarin aja lu. Masuk, ah. Lu ngajarin aja beli. Enak, Bang. Pala lu mau dijual. Bang, Gua tanah ada. Tanah lu mau tidur di jembatan jual mobil. Kenapa jadi berantem sih berdua? Orang mau naik mobil aja kagak boleh. Udah pokoknya kagak pergi pengantin dah, kondangan kagak dah. Ini Fatimah bagaimana sih lu? Malu kondangan kagak jadi. Gara-gara lu sini. Emang lu paling-paling lu. Gimana sih? Malu gua kondangan kagak jadi nih. Atau gua lupa dah.